Ubwo biragora, ubwo baravuga ngo twabuze bisi, bavuga ngo twabuze iki, mugabo ukiyumvira none muri banke abantu ko badacererwa, ukiyumvira ati umunyeshure kadacererwa. Nko muri justice mushireko amantuze, amapancarte vyerekana abahakorera n'amanimero de telefone yabo n'ico bajejwe. Kurya twabivuze amahoro. Aha mukora ibiki? Mujejwe iki? Tujejwe ibibazo by'abenegihugu, les dossiers ziba ziri mal exécuté, hanyuma tukaziteza bazikurikije neza cyangwa zitakurikijwe neza. Ni ba bandi mufise akazi kenshi, kuko zikagenda neza ni vyinshi, nibiba vyageze neza hari igihe baca bagira amarukuru. Ko vérification ihinyuzwa nyine, ihinyuzwa ry'abantu. Nta guhinyanyura. Ihinyuzwa. Biba vyabaye, biba vyarabaye, ni nka recours de recours contre. Recours contre exécution. Murateba kw'ishuri, murateba usanga imyaka 2 iraheze cyangwa Ubu biriko birahinyanyurwa, nyakubahwa. Birateba, turabizi rero. Ko birahinyanyurwa kugira ntibitebe. Hanyuma Panama none nimero 12 bisigura iki? Icyo rero nico kibazo. None ubwo twabisanzwe, wewe nk'abantu bakwitura kugira ubatunganirize neza, ubona iyi 12 yonyine ikwiye canke hariho ibindi vyoja? Umva erega, iyo ni management y'iwawe, nta n'ivy'umushikiranganji, nta n'ivy'umushefu de service, nta n'uwubatwara. Ivyo ni bimwe byo mu vyipange. Ivyo bifasha umwenegihugu. Agiye muri secrétariat y'umushefu wacu, iyo bamuhaye nka convocation canke ibi document. Oya, none ntabaza. Directeur. Oya. Ubaza. Twe kirazira, baca muri secrétariat. Niyo boba baca muri secrétariat, ni vyiza ko uje amenya ati aha hakorera abanaka. Amazina. Oya, nivyo bajejwe. Hashobora no kuza umuntu aje kurondera information, atirirwa araca no muri secrétariat. N'agahinyanyo bakoze. Kuko secrétariat nayo harya muba muriko murayiha abantu benshi bidakenewe, kuko burya secrétariat niyo abaja kwa shefu fere kumuruhurira. Shefu nawe akorera muri mwebwe bose, ntibaje kwa shefu, ni mwebwe, shefu akorera muri mwebwe. Ni ugushiraho tuntu nzenya. Murakoze. Mwaramutse neza, mujejwe ibi? Coopération judiciaire. Ah. None aba ntibasenga? Uravye cane cane Kigoro Constant, mbona ni umuntu ariko arabiraba abona umengo ni umuyango, ivyo umuntu ajejwe n'icari n'amanimero de telefone, ikintu gikomeye cane. Hanyuma ibi nabyo vyo gutonda, nkuko twabivuze muri conseil des ministres, nibaza ko dutegereza kuzoraba uko dutegereza kugenda. Ko na jewe musanzwe niko ndaraba rero makutero ko bimeze, turaba ikintu tugafata. Uravye nk'iyi nka ministère de la justice, ukaraba hariya kuri grand bureau, ukaraba kuri ministère des finances ndetse n'ahandi, gushiraho ijya contrôle digitale biroroshe, kubera urabona hariho urumva rero turaza ko tuzoteza tukarabira hamwe ico cagikorwa kugira dushobore kuraba ko ivy'amarotari kuko biragora. Ubwo baravuga ngo twabuze bisi, bavuga ngo twabuze iki, mugabo ukiyumvira none muri banke abantu ko badacererwa, ukiyumvira ati umunyeshure kadacererwa, ukiyumvira ati muri ONG ko badacererwa, muri privé ko badacererwa. None bisi ni umukozi wa leta gusa? Kuko ico kameme n'ikibazo, kandi mu nzu iwe hariho abakora muri banki, hariho abanyeshuri batacerewe bagiye ku kazi hakiri kare, hariho iki. Urumva, de toute façon hariho akantu qu'il faut régler, hariho akantu qu'il faut régler kugira ibintu bishobore kuja. Bakamenya ko akazi ari akazi. Akazi n'akazi. Kuko hariho abandi babishoboye. Navyo kwikura ufite umuntu kwikurayo. Rero urumva tugereza tambe babiri hamwe, hanyuma tuce dufata ico tugafasha.